Reykjaviki linnapea Dagur Egertson külastas täna Tallinna, et avaldada meile islandlaste toetust Ukraina sõjakriisiga toimetulekul. Kohtumisel Tallinna linnapea Mihhail Kõlvartiga rõhutas Egertson, et terve Euroopa peab astuma vastu Venemaa invasioonile Ukrainas. Visiidi initsiatiiv tuli Reykjaviki linnapealt Dagur Egertsonilt endalt, sest tundis, et oluline on näidata solidaarsust riikidele, mis asuvad lähedal sõjapiirkonnale. I felt that it could be of worth. At least to me, but hopefully also for the cities here to come for a visit and just to underline and strengthen our partnership and solidarity and show support and learn from them. Tema visiit on eelkõige toetuse avaldamine. Meie jaoks loomulikult on ka väga sümboolne, sest me kõik mäletame, et Island oli esimene riik, kes toetas meie iseseisvust. Aga loomulikult me rääkisime ka sellest, mida praktiliselt saavad mõlemad linnad teha. Reykjaviki linnapea jaoks oli inspireeriv otse kontaktide olemasolu Tallinna ja Ukraina linnade nagu Lviv, Kiiev ja Odessa vahel, mida Tallinna on reaalselt sõja ajal ka toetanud. Samuti tunnistas Egertson, et Tallinna on praeguseks tekkinud lühikese aja jooksul suurem kogemus põgenikaga tegelemisel. Reykjaviki on tänaseks jõudnud ligi 500 Ukraina sõjapõgenikku ning neid oodatakse aina juurde. This is the biggest refugee situation in Europe from Second World War. We already know that, so we could learn from the cities here. Definitely, I've seen one-stop shops. I've seen a lot of volunteers participating. I've seen a lot of homes opening up for families. Reykjaviki linnapea eestvõttel pandi täna kaalus uuele Põhjamaade ja Balti riikide linnapeade koostööformaadile, mis hetkel keskendub eelkõige Ukraina kriisile. Praegu on küll raske olukord, aga tekis samas ka uute võimaluste olukord, et kus operatiivselt tekivad uued otsakontaktid, uued mõtted ja ma arvan, et see saab olema ka koostöö alguseks. I think that all of Europe has to step up and do its part when it comes to refugees, when it comes to support and humanitarian aid. And although Iceland is a small country with no army, we have to do our part as well. Uuskasutuskeskuse ja Tallinna linna koostöös avati Lasnamäel teise ringi rõivapood, kus sõjapõgenikud saavad endale tasuta vajalike riideid välja valida. Uuskasutuskeskuse üks kauplus Tallinnas Punasel tänaval on järgnevaks kolmeks kuuks eksklusiivselt avatud vaid sõjapõgenikele. Poodi on kogutud meie inimeste poolt ukrainlastele annetatud esemed ning hinnasilte ei ole ainselgi tootel. Abivajajatele on kaup tasuta. Kui me eile kell 10 avasime kaupluse, siis igal juhul olid juba uksed, aga esimesed külastajad ootamas oma järge. Ja võrreldes eilse päevaga näeme, et täna on veel rohkem inimesi siin kaupluses. Kõda me juba olis Ukraina, me nii tumali tam. Хотя я тоже взяла пару игрушек для детей, но все равно недостаточно, например, пазлы, те же самые, раскраски и одежда. Это очень важно сейчас для нас. Вот сейчас уже весна будет, таких вещей мы не брали детских. Дети быстро растут, и мы не брали всех вещей как бы совсем. Nõutumad tooted on seni olnud rõivad ja jalanõud, kuid lähevad ka igasugused tarbekaubad alates kooli- ja kirjatarvetest ning lõpetades sööginõudega. Igal abivajajal on võimalik järgnevate kuude jooksul külastada kauplust kaks korda ning kõigist erinevatest riide- ja tootekategooriatest haarata endale kaks eset. Et annetused jõuaksid õigete inimesteni, on kauplusesse paigaldatud ühistranspordi sõidukites tuntud valideerimissüsteem, kus saavad siis Ukraina sõjapõgenikud end Tallinna esmasest vastuvõtupunktist saadud isikulis ühiskaardiga registreerida ja seejärel asuda poodlema. Muide, mõned pooditoodud riided või esemed võivad olla just need, mida teie ise mõnda Tallinna linna kogumispunkti annetuseks viisite. Siin on teistmoodi kõik riided on hoolitsetud, ei ole selliseid suuri kaste, kus kõik otsivad, vaid kõik on riidepuu eraldi peale pandud ja triigitud. Tavainimestel on praeguse seisuga Punase tänava teiseringi kauplus suletud, aga kõik teised uuskasutuskauplused töötavad edasi tavapärasel moel. Korralike riideid ja tarbe esemeid eraisikutelt või ettevõtetelt, kes soovivad neid annetada just Ukrainast tulnutele, kogutakse seal samas uuskasutuskeskuse kaupluses aadressil Punane 50. Mupo pakub sõjapõgenike lastele põnevaid ja huvitavaid tegevusi.
Juba teist korda kutsuti Ukraina lapsi sportlikule mängude hommikule, et lahutada meelt, mängida ja sporti teha. Mupo korraldas teist korda Ukraina lastele mänge. Seekord mindi Tallink hotelli, kus elab suur osa ukrainlasi ja nende lapsi. Днём мы обычно играем в холле с друзьями, а так обычно сидим в квартире, потому что нечего делать, скучно. Прикольно, мне нравится тоже это мероприятие. Тут и призы можно выиграть. В целом мне нравится. Ka emad on tänulikud, et lastele midagigi pakutakse. Так сделали аж две зоны, где можно поиграть. И им тут очень нравится. Нашли себе друзей уже. И, ну, а мы, родители, имеем время позаниматься своими делами, такие как документы, поиски работы и жилья. Täna teeme lastele väike üritus, siis ja lapsed saavad natuke mängida, natuke oma mõtted, mis on see praegu Ukraina, siis natuke kõrval panna siis ja täna me teeme siis spordi asju, teeme väike see hokki üritus siis, kes täpselt viskab palli siis ja teeme see liiklus raada siis ja ülekäigu raada siis ja. Lapsed on nagu lapsed ikka. Väikesed asjad pakuvad neile lõpuga siis, kui täiskasvanutel on oma mured. Tallinna õpilasmalev on noortele parim paik, kus suvel lisaraha teenida. Sel aastal on aga konkurents töökohtadele suurem, kuna tööotsijaid tuleb ka Ukraina sõjapõgenike seast. Seetõttu on varasemast enam tarvis tööandjaid, kes värbaksid hooajaks lisajõudu. Iga aasta osaleb umbes 1000 Tallinna noort õpilasmalevas, et veeta suvevaheaeg eakaaslastega aktiivselt vaba aega veetes ning töötades. Koolinoored vanuses 13-19 teenivad taskuraha enamasti lihtsamini õpitavate töödega, nagu heakord ja haljastus, tootmine, teenindus, saagikoristus või isegi kulleritöö. Tänavu on konkurents sellistele aladele aga ilmselt veidi suurem. Selleks, et siis seda tööd oleks pakkuda noortele malevas üldse maleva kohti, siis me otsime siis tööandjaid, kes siis peaks olema huvitud sellest, et suvisel ajal noortele anda tööd. Hetkel on raske öelda, kas kui võrd põgenike kriis mõjutab siis ka maleva kohtade arvu, aga eks sellega peab arvestama. Aastad on näidanud, et tööandjad saavad endale malevlaste näol energilised ja tublid töölised ning noored õpivad hindama tööd ja väärtustama enda teenitud raha. Mitmed Tallinna linnaasutused ja eraettevõtted on juba saanud positiivsete kogemuste osaliseks. Töölised olid väga tublid. Saab öelda, et see oli meile kahepoolselt väga positiivne kogemus. Olles ise maleva suvedes osalenud, siis oli nagu väga suur rõõm näha, et noored olid huvitatud töötegemisest. Nad tulid väga hästi toime, jõudsid tööd vajalikul ajal kõik valmis ja nende põhitegevus oli suur õueala, mis meil on, selle hea korra tööd. Riisumine, okste vedu. Lisaks nii-öelda tavapärastele maleva töödele on osad ettevõtted leidnud noortele rakendust ka näiteks teeninduse valdkonnas. Meil malevlased on nüüd 4. suve see aasta, nii et oleme juba kogenud malevlaste vastuvõtjad. Nad tegid natukene lihtsustatud töölõiku, et kui meil muidu esinduste inimesed on sellised, võtavad kliendi vastu ja siis süsteemides vaatavad erinevaid andmeid ja nii edasi, siis malevlased tegelesid rohkem seadmete müümisega, tutvustamisega ja ülesseadmisega. Esmakordsetele tööpakkujatele annab malev protsessi kohta ka nõu ning noorte tegemise koordineerib rühmajuht, kes vajadusel neid ka toetab ja abistab. Nii et head tööandjad, kui teil on suvehooajaks abikäsi vaja, siis ehk on noored malevlased just teid otsinud. Veneetsia biennaalile välja valitud Eesti kunstnikud sõidavad vähem kui kuu aja pärast sellele maailma esinduslikumale kaasaegse kunsti suursündmusele. Millise kunstiteosega seal üles astutakse, sellest sai täna aimu Tallinna botaanikaaias. Seekordsel Veneetsia biennaalil saab Eesti paviljonis näha kunstnike Kristiina Norman ja Pita Raasav ühistööd Orhideliirium isuküllusi järele. Täna veidi vähem kui kuu aega enne biennaali avamist tutustasid autorid Veneetsiasse reisiva ökokriitilise näituse olemuste visuaali, mis sobitub imehästi just botaanika aia talveaeda. Me oleme taas kohal ja seekord tõesti meile, ütleme, et kunsti biennaali kontekstis ajalooliselt väga olulises ja märgilises kohas, kuhu niisama ei pääse, et Hollandi paviljon on meid kutsunud
väga erakordselt siis oma ruumidesse Giardini pargis, mis on selle Veneetsia Biennaali süda, kus ta kunagi 1895. aastal alguse sai, et enam rohkem epitsentris ei saa oma näitusega olla ja see on tõesti ainukordne võimalus Eesti kunstile. Näitus Orhideliirium isu küllus järele, mis jõuab 20. aprillil rahvusvahelise publikette, on inspireeritud säravast, kuid vähetuntud Eesti naiskunstnikust Emilia Rosalia Saalist ja tema loomedeest. Täna me teame, et Emilia Saalil oli suur isikunäitus Los Angeleses 1926. aastal, kus tal oli väljas üle 300 botaanilise maali, millest kahjuks ükski originaal ei ole meieni jõudnud, aga neid pilte me tunneme reprode kaudu ja me näitus siis tegelebki nende piltide saamislooga. Eesti on Veneetsia Biennaalil osalenud alates 1997. aastast ning sel aastal esitletakse Eesti ekspositsiooni 13. korda. Läheme aga botaanikaaiast loomaeda, sest käesolev aasta on Eestis kuulutatud karuaastaks ning täna tähistatakse rahvusvahelist karupäeva. Selgub, et karu on väga arglik metsloom ja kuigi Tallinna loomaaiast täna ühtegi karu ei leia, on meie metsades nende arv aina kasvamas. Karude käpp käib hästi. Nende arvukus on poole sajandiga ligi 10 kordistunud. Aastaloomaks valiti metsaott aga just seetõttu, et teadvustada inimesi rohkem sellest, kuidas elada koos loodusega, mis on meist väga erinev. Teatavasti on ju kõikide suurkiskjatega on inimestel konfliktid olemas ja kuidas siis seda konflikti lahendada nii, et see inimese loom ja need suured kiskjad saaksid koos eksisteerida. Me kogu aeg võtame midagi keskkonnast oma inimeste maailma jaoks, muutuks teissuguseks, et me proovime seda keskkonda, mis me ümber on teiste liikidega jagada. Pruunkaru on sisimas tegelikult väga inimpelglik ning pigem öise ja varjulise eluviisiga kiskja. No karu on suhteliselt niisugune põikpäine elukas, sest et tal peale inimese ju vaenlasi ei ole. Nii pea, kui tal mingi võõras lõhn või kahtlane heli kõrva satub, siis oskab ta selles kõige risurohkemas metsas kõndida nii, et ühtegi krõpsu ei käi. Ainult nüüdsed kehvad situatsioonid, kus väga rumalasse olukorda satub inimene karuga, seal võib ta ohtlikuks muutuda, aga muidu on nii, et aramat looma on raske Eesti metsast leida, isegi jänes on julgem. Karu aastat hoiab aus ees ka Tallinna linnavalitsus, kus kuni aprilli lõpuni on avatud akendel ja infosaalis näitus Minu karu. Kõik teosed on loodud Tallinna sotsiaaltöökeskuse töötajate ja klientide poolt. Tallinna loomaaias jätkub karuteemalisi harivaid ringkäike ja loenguid terveks aastaks ning keskkonnahariduskeskuse foajees saab näha ka loodusfotograaf Ingmar Muusikuse fotonäitust karudest. Ühtegi päris pruun karu hetkel Tallinna loomaaias, aga kohata ei õnnestu. Meil ei ole vastavaid tingimusi, et teda pidada on jääkaru, noh ikkagi sinna pole liik ja eks ühel hetkel on plaanis kindlasti see karu siia saada, aga see võtab kõik natukene aega.